kivipaber käes. Mootor on huvitavam kui see teine asi. Kuli. Ja sõige muffineid. Mis me teeme mingi kivipaber käes? Ei muffinita. Ei, aga auhind on tennise eest, mitte kivivabar kääride eest. Nii et te võite teha kivivabar kääri nii palju kui tahate, aga auhinda saate siis küll tennise ära teete. Aga ma annan loobumisvõidu. Aa, kuule, siis on lihtne.